Sa ngunyan tabi, ang pinailang ko, Vice Mayor Manggiraray. Dati kitang incumbent sa ngunyan, as in dati man kita nag-Vice Mayor kay anong na taon kay Mayor Ami. Kaya udok sa bot ko, as in bilog sa paglaom kan tiwinhon na si Vice Jojo maserbi Manggiraray sa Indo. So Vice, ano po ang pinaglalauman mo niyan ka mga taga-Tiwi sa pag-file po nindo kan Vice Alcalde kan Banuan kan Tiwi? Okay, dati Manggiraray tabi mga tugang na sa Indong Vice Mayor, ang masigkat na pagleslar, produktibo as in maging asinsado ang mga taga-Tiwi. Lalo-lalo na po ngunyan, so igwa kitan hinidali na legislasyon tungkol sa subsidy, new subsidy scheme kan Tiwi. Saro po ako kan major sponsor na iyan ang para kurarat kan mga nakaagin mga nagkakandidato sa ngunyan mga tugang dagos-dagos na po ito. Yaon po sa itong Vice Governor mapasiring na ito doon sa papel sa inda. So ordinance for review and pagbalik po automatic implementasyon na yan. Okay. Mga taga-Tiwi, ini po si Vice Mayor Jojo Cuerdo Climaco, nagkakandidato bilang Vice Mayor sa Banuan Tiwi. Nalaumon po nindo na ang permi kong pagkasabi ang masiglat na legislasyon sa Kuyan Papadagos, efektibo asin pag-asinso kan Tiwi, sa mong mawot. Salamat asin Diyos mabalos. Thank you very much po, Vice. Tama-tama po, yan po si Vice Governor Greg Silagman. Agadang pambon niya to kay date na reaksyon asin ang padaba kang Premier Distrito kang Provincial Albay. Vice Governor. Okay, mula ko pong iparam sa gabos ng mga tiwinhon na sa kuyang amigo na si Vice Mayor Jojo ang napili kan Aksyon Demokratiko na maging talagang kasurugme digdi tabi sa probinsya ng Albay, partikularmente sa Tiwi. Sa katunayan, siya po ang solomenteng kandidato kan aksyon na inibahan ko po sa iyang pag-file. Orgulyo ko na mamidbidan in personal, otro, tahaloy na tabi kaming magkamidbidan, na ini po sa nung tao na preparado sa iyang piga-aspirar na posisyon. Haloy na naging Vice Mayor, halawig, hararom na ang kaaraman sa legislasyon panlokal, and ako po nagtutubod, tayo ni po talagang pig-validate man ini kan national headquarters, kan aksyon, sabi ko sa Inda, ang endorsement ko para kay Vice Mayor Jojo Makusugon. So ako po nagtutubod na si Vice Mayor Jojo will really continue on with his work as an excellent local legislator, as the leader of the Sangguniang Bayan of Tiwi. So, Vice, ano po ang may tataunan nindong asigurasyon man bilang kamo po nag-file naman kan sendong COC at sa Vice Governor kang Probinsya kan Albay, digdi po representante man ko po kan First District. So ano po may tataunan nindong asigurasyon sa mga taga-Tiwi? Well, aram tabi ni Duga Boss na si Congressman Lagman, padagos ang sa iyang pagtrabaho sa Kongreso, sa pag-realizar kang mga maray na mga proyekto at programa para sa iyong distrito. And yan ang pwedeng maghali sa First District. Maski nga ni, dokulaon ang clamor si Iya, kanibang mga grupo, ar kang isang bayan na magdalagan para senador. Pero he turned that down, tamuya niya talaga po na magsirbe sa First District of Albay. And para sa kuya man bilang Vice Governor, ipapadagos ko ang maraming partnership ni Gov. Albi Chara, and kaipuhan po ni mga maray ng mga presiding officers sa mga lower Sanggunians. Yan ang sa Kuya Tabe na kamawatan, and sa hiling ko po with Vice Mayor Jojo again at the helm by next year. Sigurado po ako na mga programa ko man, mga programa niya nagkasararo. At ang mensahe po, Tabi Vice Governor. Mula ko po iparam sa gabos ng mga Albayano ng padagos ang sumuyang pagtrabaho. Nasa tao kita kan pandemya, pero din hanggat kamawaraan ng pag-asa. Ini pong electoral process, saro tabi ini na testamento na buhay ang demokrasya sa Pilipinas. And kami po bilang mga servidor, padagos na magipagkonsulta sa mga tao, ipamati sa Inda na ang samuyang mga edifisyo, arugan sa Indang Sangguniang Bayan, arugang Sangguniang Panlalawigan ng Albay, bako sana ini mga concrete
structures. Ang mga tao na yaon dyan, may mga puso, may magmakulog, may malasakit. So araw po ka ng tunay na pag-iservisyo publiko, lalo na ngunyan sa tao ng pandemya. Thank you very much po and more power po, Sendo. Wala akong salamat po. Thank you. Okay. So, mga tugang, direktamente hali po digdi sa COMELEC Tiwi Albay, katakod po kan pag-file kan Certificate of Candidacy ni Vice Mayor Jojo Climaco together with Vice Governor Ampadaba kang Premier Distrito Provincial Albay. Direktamente hali digdi sa COMELEC Tiwi Albay para sa Local News TV, Vic Barameda. Salamat. Oh, mabuhay si Vice Mayor Jojo! Thank you, BM. Bye. Nice talking to you.